Swnang swnang Mongia kami RD block o khopjak BAC kotor kotor kaisa awareness program khlaijakha alcoholism drugs addiction no twiwi. O panda twi dujakha Voluntary Mission of Tripura bai. O mothani bisingtwi khe sikla sikli rokno awareness program khlaimani bisingtwi sisamung rwna hwnwi o tang bwtang yago najakha. O panda o manjakha Voluntary Mission of Tripura ni President Radha Rani Debbarma, Advocate Mithun Debbarma, TNEA ni President Gita Debbarma no khobwi kubun rok. And Psychotropic Substances Act, abo hwnkhe 1985. Kintu ba aboni se swkango no India o dui tinta ain swnamjakha. Bharat se sadin wngya kho, aphuru no drugs ni problem wngwi o ain no swnamwi rikha aphuru no, 19 Nogo jephuru bahai nokni ongkhorwi thango, aphuru khe bini o je agini purana dol tongmani, bondhurok je tongmani, bono romwi, mora nwng khai tabuk scooty chalogwi ang khai tongnai, chwng khai wngwi kundulo tongnai khai ani duijon romwi tei khoroksa bono drugs ni jeba injection kwrwikha, a injection tei kaisa sorai kha bono. Abagwino kaham bai tongdi, kaham kok khwnadi, hamya jaga ta thangdi, hamya bai ta kwthadi, hamya bai ta koborjakdi. Abagwino chwrairok norok sotorko tongdi, norok kahamno swrwngnani, jekunu kok wngkhe norok jekunu phano norok phot khe guardian-no sabaidi, bumano sadi, buphano sadi. Aswkno ani kok narwgwi tini jotono teisa ani khapangni hamjakma tei chibai yapharwi tini oroni panda aswkno wngwi situng jotono no hambai. Abo ang sana naimani khe o drugs manjak khai, drugs bibhinno rokomni drugs tongo, opium tongo, brown sugar tongo, chini sidi tongo, ganja, omo hai hajar hajar drugs tongo. Jeto tabuk modern jugo teibo kwbangma rokomni swnamjagwi tongo, kwtal kwtal bumung bai sinijagwi tongo. O drugs no regulate khaina bagwi tabukni simi ya obo o drugs ni problem. Bosor bosor lai thangkha. Agi bo drugs chawi phegwi nini Ditiyo Biswajuddo aphuru rogo bo drugs rok chawi kwbangma no chini India ni tei sara world ni sikla rok nosto wngwi thangmani omo hai bo chwng nukha. Omo hai drugs no problem no bahai khe solve khainai hwnwi kwbangma country ni, kwbangma desh ni neta rok phaiwi 1961 o puila convention khaio. A convention hwnkhe Vienna o wngo. Amoni pore bo kwbangma meeting khailai khe convention, kwbangma desh romwi. Aboni pore phaikha United Nations bai songchajak convention, Geneva o, Switzerland o. Bini ekbare ses porjayo. Bini aboni koyek bosor hwnkhe bo abo thwina sara bini tei kuno lama kwrwi jodi treatment khlai khe. Hwnkhe tabuk naidi omtwi phekjaknai addiction. Tamo tamo tong norok, abo chini WHO, World Health Organization ni mote 11ta group tongo. Je bithini group ta, aroni ek number no alcohol, cannabis, mane o je ganja, siddhi ta chini kok bai, chwng siddhi hwnwi. Hwnkhe tei opioid, je aphim hwnwi norok khna khna, aphim cocaine rok ni khna khna, cocaine oboise chini deso manya rok. Abo ayang America bai se, South America. Norok khna khna Mexico rok hwnwi nai. Ayang tei Brazil rok. Je tamo aurok da ban rok. Jai hok, abo to tab sara prithibi no man. Tabuk to communication khub kaham. Aeroplane ni to srapjak bisingo sogwi tongo ya abo tongo. To mane yang yang sopainani aswk kono bepar ya. Tobe je local man hwnmani, iko omtwi siddhi, chuwak rok nogo room songlaio. Iko khoroksa ani bwskango je sai thangnai. Abo to chini somajo ekdom nango. Oboisoi. Abo to tabuk simiya. Nwng jodi pori ni khe Bible ni amolo nini ayang Ramayana Mahabharat ni amol theke abo chwng sai mano. Abo jana. Somaj bebostha no romwi tongmani kotor riti niti tongo. Tei hai hwnwi chwng jotono homni no nungma. Ei abono addiction. Tei homni no daily bo phung sari kaisa nirdisto time o naiya khe bo choli maya, bini abono bwkhao fan khe tongsinai.